Kardom, Karbi Anglong arat do-an. Pini neli labangso alam arjanso kabonda pon abangke, rat atum mate inut banghini akarju sonni aphuthak si neli pini chepaklar ponji. Kechok kechokche kelele nanglitum diya ponnon. Sonni abang lasonlo, isi abangke kedamtang NE Karbi Live along neli kaningje pon akehai CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang ason penang an asong japo nokbepo nokbepi atum a-character mate a-od adur ason kacharli do nang kenangsot do, penang harleng the manpeng kedo atum abang pu. Nangli labangso aphuthak kopi pen akamatha si kaningje ma, nangli than paklar pon ikji ma pusi neliphan akarju do. Hini abangke non dobom mate non ruling bom asorkar kevangjilang MLA election lapen MAC election an chari pon unjilang ma, Karbi Anglong labangso sorkar non chari bom atum chari pon unjilang ma, akehai nangli than pon paklar ponji ma pusi neliphan akarju do. Ako inut akarju abangke lason, laso thakthak kedamtang apor sitame nangli lam arjan along penang an ahormu kachekok si ke-ong pu aphuthak. Lasi lapusonlo neli sitame puan klar pon dak than pon o thekthedet tahai. Lasi neli lam arjanso kelang ver atum subscriber atum aphan sitame choro parpiklo. Lapen akimi neli lam arjanso mate neli channel along kopine nanglitum kelang pen kachingki kachethan chepakeng longji aphan kamatha do pulo tangte neli channel subscribe iktha, lapen ke share iktha, comments bidi sore ilitum chepachoi seroi nang. Lasi neli kethan mate neli kamatha pon ajakong along chokdam limun edet tahai. Sita kechokche kelele ilitum kachepakeng abang kenangsot pusi neli pudam, neli sitame choklim edet tahai, Karbi San Kurpho sitame choklim edet tahai. Lapuson alam det kali, hajat asai angdeng sitame ilitum kamatha nangji, ilitum a-Karbi akhei charsuvet angbong kachepakeng a-platform abang chiri redet titi. Lasi kachiri konat bazar hithi mai maru mate kecho kejun along kali pen ilitum platform chiri si chepakeng pon bom nangji pusi neli choningri pon. Lasi neli pini labangso alam arjanso sitame chokle dam mo edet tahai, la-an ajakong ave neli along sitame. Lasi lapuson helo, CEM sir along mate ilitum non dobom asorkar kachari pon bom Team Karbi Anglong mate ilitum CEM Karbi Anglong Autonomous Council a-Chief Executive, a-CEM sir along labangso NE Karbi Live along neliphan akarju pen neli kaningje long abang kamatha abang lasonlo. Penang an asong japo, song japi, nokbepo, nokbepi, khei aphan karjap, Karbi akhei aphan nokbepo, nokbepi, song japo kachemanji pu pen kachemantang atum, penang an atum neli amen jongdamdelo, lapuson do. Alangli son kalidet atum do. Alangli character lasonlo. Monit atum aning kangsam pi apotsi la-an ajak keding alangli labangso CEM achethe keding ret ajakong kachelong ma pulo tangte, kadokave rat sitame neli calculation ateng pulo tangte nanglitum sitame penang atum ke chinilo. Monit atum pen kachingki kachethan kai sitame alangli amoson, mane kai tame ingnek hing. Monit atum pen kachingki kachethan attitude ave, mane abahaduri ave. Alangli character mate alangli a-od adur mesen. Aning pangsam thek. Keron kebak kecho kejun chingki chethan punon. Kerap kadokave sitame. Seta alangliphan sitame, alangli ta monit pinak CEM seta monit pinak apotsi choklim un-edet tahai. Pen political abangke kasorsa morsa abangke dopo lake, athe lake political pulo. Lake sorsa morsa ke dopo. Seta CEM angbong pi apotsi achethe ding ret ma, pi apotsi alangliphan supporter ke-ong ret ma. Athe ke-ong ret ma pu abangke ke-ong ret apotsi alangliphan dobom chari longbomlo. Lasi penang asong japo, song japi, nokbepo atum ke, nokbepi atum ke pi apot ma pulo tangte, arleng kethe rat pen akanghon longdet aphi, serang hoi ingnidet aphi pulo tangte, halabangso serang hoi chuchini chot. Nephan komatsi laso serang hoi nangkapangni ma, lapen ne pi apotsi pini serang hoi ingni longlok ma, labangso penang an arleng kethe atum ke chuchininedet asonsi neli theklong. Lasi lapuson abangke kartanglo pusi neli mathadam, pi apot ma pulo tangte labangke ajak keding songjapo kachemanji aphan un-edetji, un-edetpo pusi neli mathadam. Neli arta avedet, angbong sitame neli kachini ateng pulo tangte, la neli kechokche kelele dokok pu tangte nanglitum diya pontha, lapen neliphan sitame nangpakeng tame, lapen neli amonit aphan sungse jongje lalo isi abangke. Lasi alangli ason tovar kai tame alangli get ingpu-ak, alangli ning ingthir-et, alangli ning klarsap, alangli aning keho ave. Lasonsi songjapo, songjapi, nokbepo, nokbepi atum sitame lapu pulo tangte anuttin sitame ajak keding pen labangso Asar Inghoi Ingni longverji aphan lasi neli kachiningri dun nangtung, lalo isi abang paklar nangtung, kaningje longlok abangke lahelo neli pini labangso alam klar. Lapen hini akarju abangke lasonlo, non dobom asorkar kevangjilang MLA election lapen up to MAC election an dolang ma pu. Lasi neli kachini ateng pulo tangte neli calculation de, nanglitum sitame neliphan comments along pachini duntha. Neli jongjung kamatha abangke non MLA election sitame dolang pusi neli mathadam. Pen kedamtang apor sitame neli ningje pen kachekoksi ke-onglang. Athe neli social media along neli kai sitame ningjeje. Lapen ke penang atum korte ingjir atum nimarli atum nangpulo, nangli lam chekokversi ke-ong, nangli social media along ta ningje hai pu asonte pu. Sitame neli pini abangke ningjedet asonlo. Mo jongsi chokdamde le damde thudet pute nanglitum nangpakeng ponnon lapen diya non, neli diya sitame nangchohangji. Neli matha ateng pulo tangte dolang, athe pi apot ma pulote 65-70% amonit ke alangli along do, non dobom charibom atum along. Pi apot ma pulo tangte 30-40% amonit si ako song kaprek kaprek ilitum chethak-olang. Neli asong amen pudamdelo, kadokave sitame chinilo, Karbi Anglong ko-ansi song do ma ke nanglitum chinilo. Lasi 60-70% amonit alangli along do. 100% pu neli pudamde. 30-40% amonit ke alangliphan sorsa morsa dolo lake. Kadokave sitame chinilo. Ta neli ongko ateng chokdamdedet, ledamdedet sitame neli mo diya nangchohangpo, nanglitum aphan sitame diya nangchohangji. Pi apot ma pulo tangte alangli kamatha, neli mohet jong isi akarju ason thakthaksi alangli ning khola kholi do. Lasi eri isi a-ruling asorkar along pi apotsi chelarphak titi pulo tangte akethenei songjapo songjapi, nokbepo nokbepi atum, Asar Inghoi kangnibom atum aphan neli chiningri kangtung abangke je lasonsi matha nangji je. Isi Asar Inghoi Ingni longlok aphi pulo tangte kai sitame neli rat pen ajoine si neli pini labangso Asar Inghoi kangni long pura mathara. Nangli get nangli inghap kai sitame khola na do nangji, nangli ning ingthir-et pen do nangji, kachingki kachethan kepijir long. Monit atum aphan tangka pen aning nam un-e, tangka do-olo, tangka maha do-olo te haipo, neli pirthe ke neli choklo pu chematha nangne, monit aning nam un-e. Lapusi kedamtang nahok, kopulo ma pupo, homosti sitame ilitum theklonglo, tangka poisa kadokave chipi chepejir long an, angbong seta kacherap long ason do-an seta, tangka maha alam neli pudamde, kachipi kachepejir long ason amung do-an sitame kachingki kachethan ateng pulo tangte chokji pupo, chokchedet ti abangke. Penang atum abangke lason attitude dokok. Kachingki chethan aning pangsam thekthe pen dokok. Lasi monit aning tangka pen nam un-e pu lahelo. Lapusi kamatha nangji abangke arleng kethe mate manpeng kedo Asar Inghoi Ingni longdet aphi pulo tangte labang neli sonni sonthom ahormu do pusi neli mathadam. Gate kai tame khola nangji, ining sitame lasonsi khola kholi nangji. Kipi kepejir dun long ason do-an sitame do ave angbong seta kachingki chethan pen paklam dun thek nangji. Number hini. Number kethom abangke nangli ning kachethe amonit, nangli kachibi amonit, nangli ning kachingsam amonit aphan, nangli rat pen kapachedil amonit aphan aning ingthir-et ma, aning ingthirthe ma, halabang nangli chuchini peme nangji, nangli kachibi pon amonit aphan, nangli ning kachethe amonit aphan, nangli leader, nangliphan ning nangkethe, nangli karjap, nangli nung nangkarjap dun amonit aphan abang nangli che-check up peme nangji. Nangli pi pejir-olo mane nangliphan abangke la-an la-an damlo, la-an la-an mane ne akerap rat aphan longlo pu nangli kamatha, nangli pen ning thir-etlo tahai. Seta nangliphan nangkarjap pidun, rat aphan nangpachingkipi amonit jongsi nangli ning matha pen ateng kali nangpachiklo pipedet pulo tangte rat atum aning ke-oi, nangliphan nangchethan-et un-edet tahai. Halabang nangli chu, arleng kethe do-an, manpeng do-an sitame chochini si akenangsot. Neli puji abangke. Number kethom abang. Pen number phli abangke, isi ahomosti along, ba isi area along, bang kethom phli lapuson ka leader nangji, leader kachibi. Nangli bang kethom phli kachibi amonit, nangli ning kachethe amonit jongsi hala rong pen kachingki kachethan abang, aning kepaklam kachingki kachethanji abang jongsi thekthedet, nangli pen cheme-o tahai, nangli pen tam mesen tahai, ta rat pen nangkachingki kachethanpi jongsi ning pangsampi thekthedet pute nangli khoros an sitame khoros nangji. Lalo. Lasi arleng kethe mate songjapo songjapi kemanji pulo tangte lahai ot adur abang kai sitame mesen nangji, me-et nangji, ning thir-et nangji, inghap kai ta khola nangji, kachingki kachethan monit pen aning pangsamver nangji, nangkhi da do-an sitame kachipi pen nangli ning kithi pen kalidet nangji, nangli ning kangsam pen pipajirnon, pimo avedet sitame nangli lam abang mesen pulo tangte nangliphan ning kangsam doji pusi neli mathadam. Athe ilitum Karbi akhei atum ke, bang nangpulo ke, ilitum ke ludet lomdet akhei pu. Kasedeng abang ta ilitum do. Lasi kachingki kachethan angbong jongsi ning chepangsam thek pulo tangte lapu helo. Lasi political pi apotsi kaprek chelar phak ti pu ke lake ilitum methang party hijan angbong misunderstanding, party hijan angbong jongsi A group B group nangdotanglo, misunderstanding dotanglo pu tangte laso party ke lake chelar pu pura matha nangpo pusi neli mathadam. Labang ke akethenei lo. Lasi party hijan angbong kechokche kelele konat ma kechokche kachepakeng a-platform abang chiri serak serak nangji. Lapusi non ilitum pini Hemprek apharman sitame lapuson lo ke jo. Nangli keklem kedam kapaprangji along, neli leadership pensi manai, neli leadership pensi labangso serang along kacherai along, neli men si phurkimo along ketokjir kedo along iphan pu kamatha dokok apotsi pini keder dokok, ekeng kachesandun kai tame do. Lasi neli pini kedingpi pen thanthe si kadokave korte ingjir do-an, neli lamarjan nangkelangdun manpeng mate kebi kethe do-an aphan choningrisi lamthe ingtonkoklo. Kardom.